Deiwn Gerdefron ein tad, fel brodyr a chwiorydd i'n gilydd yn Iesu Grist, ac fel dy blant di, bendithian perthynas a'n gilydd, a helpa ni godi'n golygon ata ti, a thyddoli mewn ysbryd a gwirionedd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi a mae'n gynnes heddi i'r oedfa ddigidol y bore yma. Wi wedi dod o hyd i ychydig bach o gysgod, diolch byth. Gobeithio bod chi gyd yn ymdopi gyda'r gwres a'r haul mowr yma yr wythnos hon. Mae'n braf cael eich cwmni chi eto bore yma. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni a chroeso cynnes iawn. Wedi ni ddod i ddiogelwch, cawson wybod mai Melita oedd enw'r ynys. Dangosodd y brodorion garedigrwydd anghyffredin tuag atom. Cyneuasant goelcerth a'n croesawu ni bawb at y tân, oherwydd roedd yn dechrau glawio ac yn oer. Casglodd Paul danwydd ac wedi iddo i rhoi ar y tân, daeth gwyber allan o'r gres a glynu wrth i law. Pan welodd y brodorion yn neidr yng nghrog yn ei law, meddent wrth ei gilydd, llofrydd yn sicr yw'r dyn yma, ac i fod wedi dianc yn ddiogel o'r môr, nid yw'r ddiwies cyfiawnder wedi gadael iddo fe fyw. Yna, ysgydwodd ef yn neidr ymaith i'r tân, heb gael dim niwed. Yr oeddent yn disgwyl iddo ddechrau chwyddo, neu'r syrthio'n farw yn sydyn. Ar ôl iddy'n disgwyl yn hir, a gweld nad oedd dim anghyffredin yn digwydd iddo, newid iasant i meddwl a dechrau dweud mai Duw ydoedd. Yng nghyfuniad lle hwnnw, yr oedd tiroedd gan ŵr blaenaf yr ynys, un o'r enw Popliws. Derbyniodd hwn ni a'n lletia'n gyfeillgar am dridiau.
Yr oedd tad Popliws yn digwydd bod yn gorwedd yn glaf, yn dioddef o bylio dwymyn a chan ddysentri. Aeth Paul i mewn ato, a chan weddio a rhoi ei ddwylo arno, fe i a chawodd. Wedi hyn ddigwydd, daeth y lleill yn yr ynys o danaf iechyd ato hefyd, a chal i a chai. Rhoddodd y bobl hyn anrydeddau lawer i ni, ac wrth i ni gychwyn ymaith, ein llwytho a phopeth a byddai arnom i angen. Wy'n siŵr newch chi gytuno fi wrth i fi ddweud nad yw bywyd wastod yn mynd yn ôl ein cynlluniau ni. Mae yna adegau'n dod i'n rhan i gyd pan fyddwn ni wynebu heriau neu stormydd sydd yn gadael ni'n flynedig, yn siomedig ac yn pendroni beth yn union sydd mynd ymlaen. Wel, yn llyfr yr Actau, pennod 28, mae'r apostol Paul newydd oroesi un o'r profiadau mwyaf brawychus i fywyd. Ar ôl 4 diwrnod ar 10 ar y môr, dyma storm ffyrnig yn codi, ac fe gollwyd y llong ddrylliad. Ond mae Paul a'i gyd-deithwyr yn llwyddo yn y diwedd i gyrraedd y tir, ac maen nhw'n glanio ar ynys o'r enw Melita, sef ynys Malta. Nawr, i ni newydd glywed yr emyn yn cael ei ganu ar yr emyn dôn Melita. A mae enw'r dôn yn coffau yr ynys hwn lle laniodd yr apostol Paul arni ar ôl i long ddrylliad. Fe gyfansoddwyd y dôn Melita yn wreiddiol ar gyfer geiriau William Whiting, geiriau Saesneg, Eternal Father strong to save, for those in peril on the sea, sydd yn weddi am nodded i rai mewn perygl ar y môr. A dyna'r union felly beth ysbrydolodd, y geiriau ysbrydolodd y dôn Melita, Malta. Ac ar ôl y profiad brawychus hwn, i ni'n cael y geiriau hyn gan Paul. Wedi i ni ddod i ddiogelwch. Wedi i ni ddod i ddiogelwch. Fi oedd hi bron yn ddiwedd arnyn nhw gyd. Yr hyn sy'n ymddangos fel diwedd y stori
yw dechrau pennod newydd yng nghynllun Duw. Mae Actau 28, y 10 adnod cyntaf, yn ein dysgu ni fod Duw yn dal ar waith, hyd yn oed ar ôl i'r storm i fynd heibio i ni. Be sy'n gan yr hanes hwn i'w ddysgu ni heddi felly? Wel, yn gyntaf, bod Duw yn darparu lloches mewn llefydd annisgwyl iawn. Ar ôl y llongddylliad, dyma'r bobl oedd wedi goroesi yn sylweddoli bod nhw wedi glanio ar ynys Melita, sef Malta heddi. Mae Luc, sydd yn cofnodi'r hanes, Luc yw awdur llyfr yr Actau wrth gwrs, mae Luc yn dweud fod trigolion yr ynys wedi dangos caredigrwydd anghyffredin tuag atyn nhw. Geson nhw bob croeso. Fe gyneuwyd tân oherwydd y glaw a'r oerfel. Gofalwyd amdanyn nhw ar ei bod yn ddieithried. Oedd y brodorion yn edrych yn ymheis iawn ar Paul a'i griw, cofiwch. Ond estyn caredigrwydd mawr y bu hanes yn y diwedd, a hynny am 3 mis cyn i Paul gychwyn ar ei daith i'r hufen. Oedd Duw wedi darparu ar gyfer Paul a'i gyd deithwyr, a hynny mewn modd nad oedd Paul wedi disgwyl iddo fe wneud. Fe ddath y ddarpariaeth drwy bobl nad oedd eriod wedi cwrdd â nhw o'r blaen. Ac yn aml iawn mae Duw yn gweithio drwy garedigrwydd bobl eraill yn dywe. Cymydog, ffrind, aelod o'r eglwys, neu hyd yn oed drwy rhywun nad yn ni yn nabod e gwbl. Mae'r darn hwn o'r Testament Newydd yn ein hatgoffa ni fod lletygarwch a charedigrwydd yn dystiolaeth bwerus o gariad Crist. Smon i byth yn gwybod shwt y gall Duw ddefnyddio gweithred syml o garedigrwydd i gyflawni i ddibenion e. Yr ail beth mae'r darn hwn o lyfr yr Actau yn dysgu ni yw bod gwasanaeth ffyddlon yn para ar ôl y storm. Fe fydd gan Paul bob reswm i orffwys ar ôl y storm. Oedd e newydd oroesi'r storm. Oedd e wedi bod mewn llong ddrylliad. Oedd e wedi cyrraedd y tir yn ddiogel. Eto i gyd. Yn hytrach nag aros i eraill i wasanaethu fe. Beth nath e? Ath e ati gasglu canghennau o'r coed i'w rhoi ar y tân. Dyma enghraifft wir o arweinyddiaeth Gristnogol. Nid oedd Paul yn ystyried unrhyw waith yn rydd ddibwys iddo fe. Oedd dim byd yn rhy fach iddo fe. Yr apostol oedd wedi pregethu ger bron brenhinoedd a llywodraethwyr, oedd e nawr yn cyflawni tasg syml y gwas, yn casglu cod tân. Fe ddwedodd yr arglwydd Iesu, pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was yn gyntaf. Os ych chi moyn fod yn fawr, mae rhaid i chi fod yn fach yn gyntaf. Nid yn y pethau mawr yn unig mae Duw yn ein defnyddio ni, ond hefyd yn y dyletswyddau bychain a chyffredin hynny. Yn aml, mae ffyddlondeb mewn pethau bychain yn agor drws i wasanaeth mwy. Y trydydd peth sydd gan y darn hwn o lyfr yr Actau i ddysgu ni yw hyn. Yn aml, fe ddaw ymosodiad ar ôl y fuddugoliaeth. Fe ddaw ymosodiad ar ôl y fuddugoliaeth. Wrth i'r apostol Paul osod y canghenner oedd wedi gasglu ar y tân, daeth gwiber, neidir wenwynig allan oherwydd y gres a glynu wrth i lawe. Drian o Paul. Fel ni'n dweud yn aml, mae un peth ar ôl yn all yn Mae'n un peth ar ôl yn all iddo fe. Ond nid felly yw bywyd o bryd i'w gilydd. I ni'n goroesi un ar gyfwng, i ni'n dod dros un peth, ac yna mae rhywbeth arall yn dod ar ein traws ni. Mae rhyw brawf arall yn dod ar ein bron ni ar unwaith. Mae'n un peth ar ôl yn all. Pan welodd pobl Malta a neidir, ond nhw'n credu fod Paul yn droseddwr a bod cyfiawnder o'r diwedd wedi ddale. Ond nhw'n wedi gwneud camgymeriad mawr. Sgydwodd Paul yn neidir i'r tân, a ddioddefodd e ddim un niwed o gwbl. Mae hyn yn ein dangos ni ac yn ein dysgu ni
nad mewn amgylchiadau mae'r gwirionedd bob amser. Oedd Paul ddim wedi mynd i banic, oedd e ddim wedi ildio i ofn, wedd e'n cofio ddewi Duw i fod yn mynd i Rufain. Gan fod a ddewi Duw yn sicr, doedd e'n neidir hyd yn oed ddim yn medru atal a rhwystro cynllun Duw. Pan fydd drygioni yn ceisio'n digaloni ni neu'n hanafu ni, rhaid i ni wneud yr hyn a wnaeth Paul. Ysgwyd yn eidir ar i'r tân a pharhau i ymddiried yn niw. Mae'r adnodau hyn o lyfr Actau ni'n dysgu ni bod Duw yn troi treialon yn gyfleoedd i weinidogaethu. Mae Duw yn troi treialon yn gyfleoedd i weinidogaethu. Yn dilyn y wyrth gyda'r neidir, fe newidiodd agwedd bobl Melita tuag at Paul. Cafodd fe'i gydymaeth wahoddiad i aros gyda Pwlibws, prif swyddog yr ynys. Ac yna, daeth Paul o hyd i dad Pwlibws yn wael gyda thwymil a dysentri. Nid edrych arno fe'n unig nath Paul. Fe ath Paul ati weddio drosto fe, i osod i ddwylo arno, ac fe i achaodd Duw y tad drwy ddwylo Paul. Ac fe ledeinodd y newyddion, dath lot o bobl eraill ar yr ynys oedd yn glaf at Paul, gyda nhw hefyd i achau ganddo. Fe drodd yr hyn a ddechreuodd fel llong ddrylliad, yn faes cenhadaeth. Doedd hi ddim yn fwriad gan Paul eriod i ymweld â Malta, i ymweld ac ynys Melita. Doedd e ddim yn rhan o gynllun y daill, yn sicr. Ond mi roedd e'n rhan o gynllun taith Duw ar ei gyfer e. Mi roedd Duw wedi paratoi pobl yno oedd eisiau clywed y newyddion da a phrofi i gariad ef a'i allu i achau hefyd. Chi'n gwybod, mae hyn yn gallu bod yn wir iawn yn ein bywydau ni. I ni'n gweld rwystyr, ond mae Duw yn gweld cyfle. I ni'n gweld oedi, ond mae Duw yn gweld cenhadaeth. I ni'n gweld diwedd ffordd, mae Duw yn gweld drws newydd yn agor. Weithiau yn y fan lle na fydden ni eriod wedi dewis mynd iddo fe. Dyna'r union le mae Duw a mae'n defnyddio ni fwyaf. Un peth bach arall. Mae Duw yn bendithio rhai sydd yn ymddiried ynddo fe. Mae e'n bendithio rhai sydd yn ymddiried ynddo fe. Mae hynny weld yn glir yn yr adnodau hyn o lyfr yr Actau. Pan ddath yr amser i Paul a'i gydymaeth adel Melita, fe ddangosodd y bobl barch mawr tuag atyn nhw. Dyma nhw'n rhoi popeth o eisiau arnyn nhw ar gyfer y daith. Fe ddethon nhw i'r ynys heb ddim, ond y dillad oedd amdanynt, wedi'r llong ddrylliad. Fe gadawan nhw'r ynys gyda'r hyn oedd ei angen arnynt ar gyfer y cam nesaf o'i taith. Dyna ffordd Duw y weithredu. Collwyd y llong, ond archibwyd y bywydau. Brathwyd Paul gan y wiber, ond cadwyd e'n ddiogel. Daeth yr ynys gyfan yn dist i allu Duw. Gall Duw gymryd yr hyn sy'n edrych fel colled a'i droi yn fendith. Gall gymryd ein treialon a'i defnyddio ar ei agoniad te. Felly, pan fyddwn ni'n wynebu sefyllfaoedd na allwn ni ei deall, fe allwn ni ymddiried yn yr arglwydd sydd yn deall, gan wybod i fod yn gweithio hyd yn oed pam na fedrwn ni weld y darlun yn glir i gyd. Ydyn mae'r adnodau hyn o Actau 28 yn dysgu nifer o wersi pwysig i ni. Mae Duw yn dal i weithio, bod Duw yn dal i agor drysau, bod Duw yn dal i ddefnyddio i bobl. Daliwn ati. Pan ddaw'r neidir, boed hynny'n siom yn ferniadaeth, yn fethiant neu'n demtasiwn, ysgydwn y neidir i'r tân. Peidiwn a gadael unrhyw beth ein hatel ni, rhaid cyflawni'r alwad sydd gan Dduw ar ein cyfer. Bod y llong wedi cholli
yn nyfnderoedd y môr. Mi roedd cynllun Duw ar gyfer Paul a'i bobl wedi goroesi. Os i ni, chi a fi, wedi cyrraedd y lan yn saff ac wedi blino ar ôl y llongddrilliad, daliwn ati drwy bob her i wasanaethu, a hwnnw yn wasanaeth gostyngedig, gyda'n hymddiriedeth yn sownd yn yr arglwydd. Amen. Paid â phoeni, dal fy llaw. Paid â phoeni, fod i ddaw. Paid â phoeni, heddwch sydd ger llaw. Paid â phoeni am ddim byd, ddown ni drwyddi ar y cyd. Yn fy nghwmni, byddi'n saff a chlyd. Wrth i'r holl furiau gael eu dymchwel, a disgyn mor ffyrnig i'r llawr. Yn fy mreichiau fe fyddi'n ddiogel, a efo'n gilydd gwelwn wawr. Paid â phoeni, ti ar ddi hun. Paid â phoeni, dan ni'n gytun. Paid â phoeni, pe safon ni fel un. Paid â phoeni, ti ddim ar ben dy hun. Gweddiwn. Ein tad nefol, fe drown ni ata ti mewn gweddi gyda chalonnau diolchgar y bore yma, ac yn i am ddiolch i ti am y gwirioneddau nerthol a geir yn y bennod hon o lyfr yr actau. Wrth i ni fyfyrio, fe gewn ni'n hatgoffa mai dy law di sydd yn arwen bob cam o'r rhai sydd yn ymddiried ynot. Hyd yn oed pan fydd bywyd yn llawn stormydd, troion anishgwl neu dreialon poenus, ac ni all ddim ein gwahanu ni oddi wrth y gariad di a ddofal ffyddlon. Diolch i ti arglwydd y fod ti'n amddiffyn dy blant ym mhob man, ac yn union fel y nes ti warchod Paul drwy'r storom ffyrnig, y llongddrilliad a brathiad y neidir wenwynig, mi rwy ti'n abl i'n cadw ni drwy bob perygl, pob siom a phob ansicrwydd. Dysga ni beidio chael ein rheoli gan ofn, ond i orffwys yn y sicrwydd bod ein bywydau'n ddiogel yn dy ddwylo di. A pan bydd eraill yn disgwyl methiant, helpa ni i ymddiried yn raddiwidion ac i sefyll yn gadar mewn ffydd, gan wybod mai ti yw ein noddfa a'n cair. Arglwydd, i ni'n gweddio am ffydd ddiysgog fel ffydd yr apostol Paul.
iddo fe wynebu caledu ar ôl caledu. Chwynodd eriod. Chollodd eriod obaith. A throdd eriod oddi wrth y genhadaeth ar oddais diddo fe. Yn hytrach, fe barhaodd i wasanaethu eraill, i gasglu coed i'r tân, i annog yr rhai oedd o'i gwmpas, i achau'r cleifion a chyhoeddi'r efengil yn eofn. Arglwydd rhwy ni yr un galon wasanaethgar. Helpa ni i aros yn ffyddlon yn yr eiliadau cyffredin yn ogystal â'r rhai anghyffredin mewn bywyd. Y gweddiwn arglwydd na fydd ein hamgylchiadau ni fyth yn amharu dim ar ein hymddiriedeth yn o ti. Arglwydd, pan lynodd y neidir wenwynig wrth law Paul, ysgydwodd hi'r tân a pharhau ar gwaith yr oedd ti wedi alw i wneud. Helpa ni i ysgwyd ymaith bopeth sy'n ceisio'n hannog ni i ildio neu rwystro'n taith gyda thi. I ni'n gosod gyda fron bob ofn, bob chwerwder, bob tramgwydd, bob pryder, pob cyhuddiad, pob temtasiwn a phob baich hefyd. Cryfha ni i symud ymlaen heb ganiatáu glwyfer gorffennol ne a threialon y presennol ddiffinio ein dyfodol. I ti o dad yn unig y bo'r holl ogoniant, yr anrhydedd, y gallu, y mawl am byth. A diolch i ti am dy gariad di-ffaild, dy bresenoldeb cyson a thyddlondeb perffaith. Yn enw gwerthfawr, nerthol a buddigoliaethus Iesu Grist, i ni'n gweddio. Gadewch i ni weddio gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.